Hola, bienvenido a una nueva lección de pronunciación. El sonido que vamos a practicar hoy es, al igual que en las lecciones anteriores, escribe en los comentarios después de ver la lección 5 palabras que tú crees que tienen este sonido en su pronunciación. Ahora sí, empecemos con la lección. A, A, at, at, ad, ad, Este software te ayudará a saber si estás pronunciando de manera correcta. A veces imitamos los sonidos que escuchamos pensando que los entendimos y los pronunciamos bien, pero en verdad no es así. Si quieres saber si estás identificando correctamente los sonidos y produciéndolos de manera satisfactoria, descarga el software en versión prueba. Cuesta solo $1. Te espero en la próxima lección.